Республикӕйы парламенты ӕвдӕм ӕмбырды депутаттӕ фыццаг вице-спикерӕй равзӕрстой Тхостаты Мураты. Раздӕр уыд Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг ӕмӕ хицауады администрацийы разамонӕджы хӕдивӕг. Йӕ кандидатурӕйы фарс рахӕцыд 69 депутаты. Тхостаты Муратӕй уӕлдай президиуммӕ хаст ӕрцыдысты Ортабайты Тимур, Иугонд Уӕрӕсейы номӕй, Гутнаты Аслӕнбег, Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон партийӕ, Фадзайты Арсен та Раст Уӕрӕсе патриоттӕ рӕстдзинады сӕрылӕй. Ӕмбырды ма парламенты аст комитетӕй ӕхсӕзы хыгъд сфидар кодтой закъонӕвӕрд, закъонад ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады комитеты сӕргъы ныллӕууыд Черчесты Алан. Джиоты Георги та сси национ ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы комитеты сӕрдар. Реуазты Ларисӕйы ногӕй равзӕрстой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, ветерантӕ ӕмӕ социалон политикӕйы хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдарӕй. Ахуырад, культурӕ ӕмӕ информацион политикӕйы комитеты сӕрдары бынаты баззад Елена Князева. Кичиты Мурат ныр у промышленность, транспорт ӕмӕ амалхъомады комитеты сӕрдар. Остъаты Георги та ныллӕууыд цӕрӕнуатон, коммуналон хӕдзарад ӕмӕ арӕзтадон политикӕйы комитеты сӕргъы. Кусджытӕ администрациимӕ, министерствотимӕ, тӕфту, мадзалдӕттӕ, уыдон чи дӕтты, уыдонимӕ, цӕмӕй уой качественно. Ну, алы министерствоимӕ дӕр архайджытӕм, цӕмӕй бакусӕм.